Halo Sobat Gabut Inspiration. Berikut ini adalah fakta-fakta yang mungkin kita belum tahu tentang Muhammad Salah. Apa saja itu? Mari kita saksikan. Sebelumnya like, komen, subscribe, dan tekan tombol loncengnya. <tik> Halo Sobat Gabut Inspiration, apa Anda pernah mendengar yel-yel di Stadion Anfield tentang Muhammad Salah? Salah, oh Salah, Salah, oh Salah Muhammad Salah sering disingkat Mo Salah ini memang fenomenal, pantas saja, setiap fansnya sangat mengidolakan penampilannya. Musim ini di tahun 2022-2023 Salah sudah mencetak 3 gol, 4 kemenangan sebagai pemain Liverpool. Total keseluruhan musim, 123 gol dan 136 kemenangan. Berikut fakta-fakta tentang Mohamed Salah yang jarang diketahui publik termasuk orang yang terbuka kepada semua orang. Tidak seperti pernikahan Lionel Messi yang dijaga ketat. Namun berbeda dengan Salah, ketika Salah menikah dengan Magi pada tahun 2013, ia melangsungkan pernikahannya dengan mengundang satu desa untuk merayakannya. Ribuan orang hadir, pesohor dan penyanyi terkenal menyumbang lagu pada acara tersebut. Menamai anaknya Maka, terinspirasi dari kota Mekah. Ketika salah mencetak bola dia selalu bersujud. Ketaatannya kepada agama Islam bukan cuma itu saja. Nama anaknya diambil dari nama kota Mekah atau Makkah dalam bahasa Inggris, salah satu kota suci untuk umat Islam. pernah dikritik orang-orang di negaranya. Pada saat masih bermain di Basel di Liga Inggris, Salah sempat dikritik habis-habisan karena bercipika-cipiki dengan presenter perempuan. Kata Salah, orang-orang Mesir melupakan penghargaan ini dan fokus wanita yang mencium saya. Pernah ikut latihan militer. Di negara Mesir, masih memperlakukan wajib militer bagi warganya, agar tidak masuk daftar wajib militer adalah dengan memilih jalur belajar di mana salah termasuk di dalamnya. Salah sempat ketar-ketir karena sempat sebagai yang tidak termasuk dalam program belajar ketika bermain di Chelsea. Namun, direktur timnas Mesir, Ahmed Hasan, memastikan salah untuk tetap bisa bermain sepak bola dan tidak ikut wajib militer pernah menjadi pemain tercepat. Di catatan Liga Inggris, Salah memiliki kecepatan rata-rata 20,7 km per jam. Jumlah itu diambil dari rata-rata pertandingan saat ia berlari dan berjalan. Pernah menangis dalam pertandingan. Ketika bermain di klub Mesir El Mokwalon, tempat awalnya dia berkarir, dia selalu memohon untuk ditempatkan sebagai penyerang, bukan di back sayap. Pada suatu ketika, timnya menang 4-0 dan salah menangis pada saat itu karena dia tidak ikut mencetak gol dalam pertandingan itu. Pernah bernomor punggung 74, ketika bermain bersama Fiorentina, Salah memilih untuk memakai nomor punggung 74 sebagai penghormatan korban yang meninggal di tragedi Stadion Port Said kerusuhan yang menyebabkan 74 orang tewas dan lebih 500 orang terluka dalam tragedi berdarah itu. Nah itulah beberapa fakta dari Muhammad Salah. Terima kasih telah menyaksikan dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan berita-berita lainnya.